Siphinde ke sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi ke usahlanganyele kanye nathi. Khumbula phela mbukeli ukuthi sikhona lapha ku-SABC Plus. Kufuneke nje ukuthi udownloade i-app ethi SABC Plus, bese-ke uyakwazi ukungena lapha ku-channel SABC Lehae, kulapho kuzothola khona ikhaya jikelele. Sibonga kakhulu ke ngoxhaso enisinikeza lona babukeli, nokuphawula kwenu nje enithini kwenze lapha ey'nkundleni zokuxhumana mayelana nohlelo njalo njalo. Thina si-ekhaya jikelele, umsebenzi wethu nje ukuthi sinazise ngokwenzekelayo, sinikeze isimo sezulu, ezemidlalo, eziwondabamlonyeni njalo njalo. Ziba khona-ke ney'vakashi esiye sibe nazo ukuthi sinkankanye izindaba ezahlukahlukene kanjalo. Namhlanje akusilo usuku olwahlukile, bakhona esobe sixoxisana nabo mayelana nezinto ezahlukahlukene. Injalo kanye mbukeli, qiniseka ke noba mhlambe ke uthe wabe kanti uyaphoswa yinkqubo yethu, uyakwazi uzindwendwela phaa ku-YouTube, uthi catch up. Apho ke mbukeli uzawubona zonke iiyure zontathu. Uba ngaba mhlambe uthi, "Heyi, ndikhumbula mhlambe inkqubo eyaqhubeka phaa ngoDisemba, ndifuna nje ukuthi recap," ndwendwela uYouTube, uye phaa ku-SABC Izindaba okanye SABC Indaba. Igama lenkqubo ngu-Ekhaya Jikelele. Yeyi, nguFebruwari ngoku singenile, bathi ke it's the month of love, kodwa ke mna ndithi uthando mayibe yinto yemihla ngemihla. Kuhle kakhulu ke mbukeli, sawuthi sibone kaloku phaa nge-14 kaFebruwari abantu abathandanayo babonisana indlela abathandana ngayo, bathengelana izinto. I-pressure is getting high and high. Ndiye ndava nomnye ke sitsho into yobana ongumntu wesilisa ethi bona bazuba khona ke kulaa 14 kaFebruwari, kunenkomfa abaza kuyizimasa. Bathi bazawubuya ngeyi-15. Babuya ngeyi-15. Ngithi mina basebekhetha ukuhamba nje ngalolu suku olubaluleke kangaka, okungcono sivele sibaphelekezele, sihambe nabo, senze isiqiniseko sokuthi nje baphephile yonke into, nalapho singabayekeli bekhona. Behambe bodwa phela. Usathetha kanjalo ke, ikomishoni yonyulo yayo i-IEC ithi ke basondele kwizigidi ezingama-30 abantu ababhalisele ukuvota. Wow, like ngesiNgisi kuthiwa record breaking. Record breaking. Le komishoni ke, wena Mamtshali nawe mbukeli, ithetha oku nje siza kube kubhaliswa kule mpelaveki siya kuyo. Ndithe ke xa ndifunda i-article yatsho into yokubana ngabantu, ii-stations rather, it's 23,296 izi-stations ezabe zivuliwe kulo lonke eli, ukusukela ke ngentsimbi ka-8 o'clock to 5 p.m. kule weekend. Izawuvumela ke abantu abatsha nasele bekhona. Kwaye ke mbukeli, u-IEC uye wastressa ukubaluleka kokuba utshekhe into yokubana ingaba izinto zakho zihamba kakuhle kusini na. Kwaye ke bayaqinisekisa into yokubana bazawuphepha, because siyazi mos xa kuvotwa nezikrelemnqa ziyathanda into yobana zifuna ukungenelela zithini. Bayatsho ke mbukeli into yokubana bazawuqinisekisa into yobana kuzoba khona ntoni, ukhuseleko kulo lonke eli. Hayi, kuyathokozisa ke lokho. Ngizwile futhi nomnyango wezasekhaya usho ukuthi ngale mpela sonto yokubhalisela ukuvota, amahhovisi abo bazo-extend ama-hour. Kujwayele ukuvalwa ngo-3, kodwa ke sobona sekuvalwa ngo-5 ntambama. Okwamanje mbukela, siphinde siqu ey'tolo, siyabuya emva komzuzwana. Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi mbukeli, usasibukele apha ekhaya jikelele. Komishoni ke yolonyulo i-IEC ithi basondele kwizigidi ezingama-30 abantu ababhalisele ukuvota kunyulo lwalo nyaka. Le komishoni ke ithethe oku nje kuza kube kubhaliswa kule mpelaveki siya kuyo. Sibize ke elinye lamagosa e-IEC, umnumzana uMawethu Mosery, ukuze ke asicacisele banzi ngezicwangciso zale komishoni. Mnumzana uMawethu, masikubulise, sikwamkele enkqubeni ekhaya jikelele. Sibambe ngazibini ngexesha lakho. Enkosini manami manibulise kuni and siyabulela ubanani this morning. Mhlekazi, ugqibela kwethu uncokola, wawusisho into yokubana amalungiselelo niphantsi nephezulu, uqinisekisa into yokubana abamibeli bayakubhalisela ukuvota. Ngoku ingaba mhlawumbe ahamba njani amalungiselelo njengoko kuza kubhaliswa kule mpelaveki? Amalungiselelo ethu ahamba kakuhle kakhulu. Izitishi esizawubhalisa kuso zonke sesine contract nazo, zinezitshixo zezo zindawo zonke sizawuzisebenzisa sezikuthi, so siqinisekile uba izitishi zona zikhona, ikwazi izitishi ezi sivota kuzo xa kufika olaa suku lonyulo. Okwesibini ke, abantu abasincedisayo apha ezitishini, i-election staff, sebekhona bonke, yonke la 63,000 yabantu siyifunayo ukuba isincedise. Into enhle ke ngale 63,000, i-50,000 yabo ngabantu abangaqeshekanga, abangasebenziyo, abathathwe ekuhlaleni. Lonto ke sinayo, siyayiveza uba la elaphulo elalisithi masibathathe kaloku nabantu abangaqeshekanga abahleli emakhaya, nabo bathole noko isonka sale mini inye okanye ezimini zimbini zobhalisela uvoto. Okwesithathu ke, sesibaqeqeshile bonke, sesisazi uba ubani uzawusebenza kakuhle, ubani uzawuba namagingxigingxi, uyawufuna ukuba ancediswe ngolu hlobo nolu hlobo. Okwesine ke, iintsiza zonke, i-material zonke esizidingayo ukuba zibe khona ezitishini sezipha koomasipala ngoku. Loo nto ithetha uba ke ngosuku lwangomso nangoMgqibelo ekuseni kakhulu sawuzikhupha ke sibheke ezitishini. So ngaloo ndlela sizifumana sikwindawo esithi si-ready kuyo. Le registration weekend izawuba khona nakanjani. Kanti ke nezokuphepha, i-security, siyiqinisekisile kule mpelaveki uba nayo mayibe khona. So ke asikhathazekanga nganto kule ndawo sikuyo, sesilinde nina bavoti uba nize nizochecka okanye nibhalise ngale mpelaveki. Eyona nto, mnumzane, echulumancisa kakhulu leli nani ulibizayo, usitsho into yokubana 63,000 ye-election staff abathe baqeshwa. Sentsho kokuluqoqosho esilibonayo into yokubana luqhokrekile. Kuhle kakhulu xa sizawubona mhlambe eli ziko livula namathuba omsebenzi. Njengoko ke usitsho into yokubana zonke izinto ingathi zime ngomumo, ndiyafuna uqonda into yobana ingaba mhlambe ningatsho ngokupheleleyo into yokubana nanelisekile linani labantu abathe babhalisela ukuvota? Mandithi into yokuthi sinovuyo nje olusecaleni uba kule 30 years ye-democracy siyaqala uba sifike kwi-27 million yabantu ababhalisele uvoto kwi-voters roll. Zange safika kule indawo siyikomishoni yokhetho. So loo ndawo siyayivuyela kakhulu. Sifuna ukuba ke nee-South Africans ngokubanzi bayivuyele loo ndawo. Uba bekuthiwa kuya-celebrate-wa nalapha into ye-voters roll, besawukwenza a country road ye-celebration yofika kule 27 million. Kodwa ke sisenabantu abayi-10 million okanye ukuya kwi-12 million abangekabhalisi bakubhalisela uba kwi-voters roll. So ngaba bantu ke nabo sibakhuthazayo kule mpelaveki, sibakhuthaze nabo abanayo i-internet uba baye phaa kwi-online ba-register khona. Ngumsebenzi wethu uba masinikeze wonke umuntu ongummi wase-South Africa i-chance yoba akwazi ukuzi-register abe kwi-voters roll. Sithi ke nabantu abangeka-decide uba bazawuvotela eyiphi political party mababe bebhalisa, babe kwi-voters roll. Umuntu noba akakathatha isigqibo, kodwa ke makabe ebhalisa. Nceda ucacisele, mhlekazi, umbukeli wethu ngamaxesha okuvulwa nowokuvalwa kwezikhululo zovoto. Siyaqonda into yobana nizabe nizixhomile phantse konke eli. Xhobisa umbukeli into yokubana kuvulwa nini, kuvalwa nini. Silungiselele uba zonke izitishi 23,396 ezikhoyo in the country zawube zivuliwe ukususela ngo-8 ekuseni uyobetha u-5 emalanga, u-5 p.m. So sithi ke umuntu angafika noba kunini ngoMgqibelo phakathi ko-8 no-5, afike nangecawe phakathi ko-8 no-5. One-internet ke, noba kunini, noba uvuka ngo-2 ekuseni engenanto yokwenza, kungayeki napha endaweni yokuphumla. Angene apha kwi-intanethi abhalise, uyakwazi ukubhalisa noba kukweliphi ixesha losuku. Siye saqaphela, mhlekazi, into yokubana hayi, iRhawutini lelona phondo lihamba phambili ngabavoti, lilandelwa ke liphondo lapha KwaZulu Natal. Nicinga ukuba mhlambe yintoni ekhuthaza abantu balamaphondo ukuba bavote? Siyaqonda kaloku into yobana uninzi lwalapha eMzantsi Afrika abanye sebelahlekelwe lithemba, futhi ndiyafuna ukusikrobisele nje mhlambe phaa kwiphondo laKwaZulu Natal, ingaba mhlambe ingaba into yokubana mhlambe kube namaqela amatsha athe abe kanti ayavela kuye kwaba nefuthe litheni? Into yoba iGauteng ne-KZN baregister ngamanani aphezulu kakhulu, ilento yoba nabantu indlela abahleli ngayo apha eSouth Africa, uninzi lwabantu lulapha eGauteng, kuze ke iKZN, kuqhubeleke njalo. Uyabona, xa ujonge iNorthern Cape, ezandawo zakhona zingamaplasi aphantse abe yi-desert, ugwadule ngesiZulu. Banqabile abantu abahlala kwezaa ndawo, so ke i-population yapha eNorthern Cape ihleli iphansi kakade. So ke apha eGauteng i-population yabo inkulu, neyaKwaZulu iphezulu kakhulu. Yiyo lento ke bebhalisa kakhulu abantu kwezi ndawo. Into yoba khona kwama political party amatsha iyancedisa nayo uba ngoku sivuseleleke sonke singabahlali base-South Africa uba, oh, kanene kulaa nyaka we-election. Angeke sithi yi-political party enye ekhuthaza abantu noba amabini. Masithi nje sebencedile ngoba bavele bonke, because seyiyasikhumbuza loo nto uba le unyaka we-election, lo nyaka u-2024. Ne-elections ke azikho kude, kuba ke xa ujongile, noba kunjani by August le election yabe seyiqhubile. So loo nto ke isinika siyi-country i-6 months only uba masenze le election. So seyifikile le election, so ke masikhuthaleni sonke, abangekabhalisi bayobhalisa ngokukhawuleza. Kukho abathile, mnumzana, abasenamathandabuzo ngokuvota kulonyaka. Nijongana njani nezo meko? Ndiyaqonda into yobana mhlambe zininzi ii-campaigns enizenzayo, oo door to door nakumakhasi onxibelelwano apho ninxusa, ingakumbi xa sizawujonga inani labantu abatsha. Nijongana njani nezi meko, kwaye ke mhlawumbe ke ingaba zikhona ezinye iinkqubo enithe nazandisa ukuqinisekisa into yokubana niyadontsa abemi baseMzantsi Afrika, singabalibali abantu abatsha? Zininzi indlela esifikelela kuzo, esifikelela ngazo kubantu. Zikhona ezi sikwazi uba sizoncokola nani apha, siye nakuma radio, siphinde siye nakumakhasi onxibelelwano. Kodwa into esixakayo kwezinye zezi into yoba into ye-information isikivele kuthi isiya ebantwini. Siye siphume ke emva koku siye pha ekuhlaleni, siyoxoxisana nabantu apho sikwaziyo khona uba siqale ngomamela, siphendule. Kodwa ke imessage yethu ithi le democracy yeyethu, kufuneka siyikhuthalele, siyisebenzele. Indlela ke sawukwenza ngayo into yoba sibe khona apha kwezombusazwe, sazi uba kuqhubekani, siphinde futhi singene nakwezi political parties, sibe active as ii-citizens zale country. Eyesithathu ke ifuna uba siyiqonde into yoba ngeze singabi narhulumente ebomini. So loo nto ithetha uba kwawuhleli kukho urhulumente. So ke into yoba wena uzawuthi kuba kungemnandanga ngoku utsala iinyawo ungabi khona, yiyona nto leyo efaka i-country engxakini. Yiyo le nto sikhuthaza uba wonke umuntu makaye pha evotini and make sure uba uyavota. Uba ke akakazi okwangoku. Uba uyawuvota into ebhekaphi, kuba ke kufuneka sizimamele ezi manifesto zizawuvela, singavele nje sifake la wethu singakhange simamele. Okwesibili, sibaqonda abantu baphakanyisiweyo uba ngomphi onendlela yoba ayenze nyani lento ayithembisayo. Kuthetha uba loo nto kwifuna thina as citizens siqinisekise uba siyayiqonda nathi into esiyenzayo, ngaphandle kokujonga nje i-political party uba, oh, banxiba kakuhle aba, banezinto ezintle aba, okanye bathetha kakuhle isilungu aba. So ke kufuneka sonke as ii-citizens sikwazi ukuqinisekisa uba zintoni ezinto ezenza uba sivotele le party, izawulungisa ntoni in the country. Uye wathatha ngaphambili, mhlekazi, usitsho into yokubana niye nabe kanti kweli ziko le-IEC kuqeshwa abantu abapha ku-63,000. Linani elichulumisayo kakhulu elo. Ndiyafuna ukuqonda malunga noqeqesho, kuba kaloku uye watsho into yokubana anithabathanga kuphela abantu efuneke beqeshiwe, nabantu ekuthiwa hayi, aba abaqeshwa, niye nathi mabeze ngeneno. Ndiyafuna nje usinabisele ngoqeqesho enithe nabanikela, enalinikeza kubo, ngethemba lokuba mhlambe nokubheka phambili niyawuqhubeka nisebenzisana. Maniqale ngokuthi sithatha umuntu one 18 years. Ekwesibini, kufuneka ene ID, engummi walapha eSouth Africa, because abantu bokufika bona asibafaki impela mpela kule into yonyulo, asikwazi ubaqesha. Unyulo kufuneka liphathwe ngabantu base South Africa. Okwesithathu, sithi kulomuntu kufuneka abe ubhalisile, ubhalisela uvoto. So uba ubhalisanga, ubhalisela uvoto, kodwa ufuna usebenzela unyulo, asizukuqesha. Eyesine okanye ka4, kufuneka uhlale kuloo ndawo yeso sitishi ufuna usebenza kuso. Awukwazi uba uzawuthi uhleli apha eGauteng ufuna uyosebenza eMpumalanga province, so fanele uqeshwe kuloo ndawo usebenza kuyo. Eyokubaqeqesha ke, maniqale ndithi nangoku sivulile into yoba abantu abafuna usebenza ngalaa mini yovoto mabafake ke izicelo zabo apha kwi-internet, kwi-website ye-IEC engu-www.elections.org.za. Bangayi kwezi ndawo zizezinye, baye ngqo kule ye-IEC. Sivulile ke ngoku, sawuvala nge-29 kaFebruary. Wonke umuntu ofuna usebenza ngosuku lonyulo sithi makafake isicelo. Sizawubaqeqesha ke, iintsuku zimbini zokubaqeqesha. Sawubaqala ngoku ngokuba ngento yoba uvoto kufuneka luhambe kanjani, siye into yoba isitishi simiswa kanjani, siye ekuncediseni abavoti, siyophela ke ngobala amavoti xa sekugqityiwe uvoto. So umsebenzi ke lo esiwenzayo siyikomishani ukubaqeqesha noba babe benza lento ifanelekileyo, isemthethweni ngosuku lonyulo. Siyaqonda, emhlekazi, into yokubana nabo abemi balapha eMzantsi Afrika baphesheya kwamalwandle bayakwazi into yokubana bavote, ngaphandle ke kwamazwe afana neSirayeli, iGaza, ngenxa ke yemfazwe egqubayo. Ndiyafuna nabo, kuba ke sinabo abasibukelayo abaphesheya kwamalwandle apha enkqubeni, ndiyathanda nabo baxhobise mhlawumbe ngokuba bona bangaqhuba njani ngo-online voting wabo. Abazuba ne-online voting bona, bane-online registration, isavulekile nangokuba baqhubeke barejiste pha online. Iyawuqhuba ke kude kufike laa mini umengameli apapasha ngalo usuku lonyulo ngokusemthethweni, kuba kusenoyenza loo nto ezithethela nje kwezi ndawo athetha kuzo upresident, but ngalaa mini eyifaka kwi-government gazette iyawuvala ke i-online yabantu aba bangama-South African abapha phesheya kwelwandle. Nalapha eSouth Africa wonke umuntu okwaziyo ufikelela kwi-online uyakwazi ukuqhubeleka angene kuyo aregister. Bonke ke bawuvota kwiiofisi zeDirco ezikuloo country bakuyo, so kofuneka ke balungiselele uhambo oluyawubayisa kuloo ndawo ine-ofisi ze-country iDirco, i-consulate ne-high commission zethu eSouth Africa, bayovota khona ngemini yovota. Mhlekazi, masibambe ngazibini ngexesha lakho nokuba ucacisela ababukeli bethu ngento ebaluleke kangaka ebeke ubomi babo. Siyathemba into yokubana uzoba nosuku olumnandi. Enkosi kakhulu, nani nibe nosuku olumandi, sinibone ezitishini ngoMgqibelo. Izawudibana. Sabe nale television nize nayo pha sinibone uba nibhalisile. Enkosi. Kuyoba njalo, sobe siphethe imiboko yethu phakathi inside kwi-voting stations. Lo ke mbukeli besithetha naye bingumnumzana uMawethu Mosery ke osuka pha kwiziko le-IEC nobesichazela banzi ngezicwangciso zale komishoni. Hayi mbukeli, kuyavakala into yokubana konke kume ngomumo. Mayidibane ke mbukeli, qiniseka into yokubana uxelela umeza kuba obu bubomi bakho. Exercise your right. Kanti mbukeli, siziqwela siziqongqotha ke ngolo hlobo ezoyure yokuqala, ngoku singena kwiyure yesibini yenkqubo ye-Ekhaya Jikelele.